Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat hidup Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala adalah di antara tokoh pemikir Islam yang ulung dan telah mendapat gelaran di kalangan kaum muslimin sebagai Hujjatul Islam. Dan beliau disepakati oleh para ulama bahwa orang yang paling berjasa di dalam mengembangkan syiar Islam pada abad yang kelima. Sehingga beliau disebut mujaddid, orang yang membaharui Islam pada abad kelima tersebut. Beliau bukan hanya terkenal di kalangan kaum muslimin, bahkan Al-Imamul Ghazali juga dikenal di kalangan orang-orang yang bukan beragama Islam. Ilmu beliau sangat luas. Pengalaman dan keahliannya di bidang ilmu tasawuf dan pembentukan ruhani sudah menjadi ciri-ciri keunggulan beliau. Sementara kitab Ihya Ulumuddin yang beliau tulis telah diakui kehebatan dan keagungan oleh kawan dan lawan. Nama beliau yang sebenarnya ialah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali At-Tusi. Jadi Imam Ghazali ngaran sidin Muhammad, abah sidin Muhammad jua, kai sidin Muhammad jua. Sidin ada punya anak ngarannya Hamid. Lalu sidin dikiau orang, dipanggil orang Abu Hamid, abahnya Hamid. Beliau dilahirkan di kampung Ghazalah, di kawasan Tus. Tus sebuah bandar, sebuah kota yang ada di utara Iran. Beliau dilahirkan dari keluarga yang miskin, tetapi sangat kuat beragama. Oleh karena orang tuanya meninggal dunia ketika Imamul Ghazali masih kecil, maka terpaksa beliau menghadapi bermacam-macam kesusahan dan cobaan. Namun kesusahan dan getir pahit yang beliau alami di dalam usaha mencari ilmu di waktu kecil ini sangat banyak memberikan pengalaman kepada kehidupan beliau di masa tua. Pada mulanya Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala belajar di kampungnya sendiri. Maka pada tahun 488 Hijriah, beliau pergi meninggalkan Baghdad dan meninggalkan segala kekayaan, pangkat dan penghormatan, untuk seterusnya beliau melazimi diri mempelajari ilmu tasawuf dan penyucian jiwa. Jadi Imam Ghazali ini sebelum beliau dikenal sebagai seorang ahli tasawuf, beliau dulunya dikenal sebagai orang yang ahli di dalam bidang ilmu fikih. Sehingga banyak beliau mengarang kitab-kitab fikih. Dan beliau juga dikenal dulunya sebagai ulama yang ahli di dalam bidang ilmu tauhid. Dan beliau juga ahli di dalam bidang ilmu falsafah. Dan bermacam-macam ilmu dikuasai oleh Imam Ghazali. Sehingga beliau menjadi seorang ulama yang besar, ulama yang sangat dihormati dan berpengaruh. Nah, kemudian beliau ingin untuk membersihkan diri, ingin untuk mensucikan jiwa beliau, sehingga beliau mendalami ilmu tasawuf. Dengan itu otomatis pangkat dan penghormatan sidin tinggalkan. Untuk seterusnya beliau melazimkan diri mempelajari ilmu tasawuf dan penyucian jiwa. Beliau pada mulanya pergi ke Dimsyik. Dimsyik negeri Syam, Syria atau Suriah. Dan beruzlah di sana, mengasingkan diri di sana lebih kurang 2 tahun. Kemudian pergi menunaikan ibadah haji ke Makkah Al-Mukarramah dan ziarah Al-Madinah Munawwarah dan Bandar Kudus Palestina, Baitul Maqdis. Kemudian beliau kembali ke Syria dan beliau suka beruzlah di Masjid Dimsyik, Al-Jami Al-Amawi. Dan di sanalah beliau mulai mengarang kitab. Dan di sanalah beliau mulai mengarang kitab beliau yang masyhur itu, yaitu Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab manakib-manakib, sejarah-sejarah hidup daripada Al-Imam Al-Ghazali, bahwa beliau ini merupakan salah seorang yang ahli dalam berbagai bidang ilmu dan tidak diragukan kehebatan ilmu beliau. Namun tidak sedikit pula ulama-ulama, imam-imam muslimin yang tidak menyenangi dengan beliau. Dan itu adalah sesuatu hal yang biasa. Karena beliau pun bagaimanapun hebatnya Imam Al-Ghazali, tetap beliau merupakan seorang manusia yang tidak terlepas daripada kesalahan dan kekhilafan. Karena beliau bukan seorang nabi, bukan seorang rasul yang pasti suci daripada dosa, suci daripada kesalahan. Banyak di antara mereka imam-imam muslimin, Syekhul Islam, guru-guru besar yang tidak menyenangi dengan Imam Ghazali, dengan karangan-karangan beliau. Di situ disebutkan antara lain yang sangat terkenal adalah Qadhi Iyad. Qadhi Iyad ini salah seorang ulama besar. Beliau sangat tidak senang dengan karya Imam Ghazali, terutama Ihya Ulumuddin. Sehingga beliau berfatwa agar membakar siapa-siapa, membakar kitab Ihya Ulumuddin. Beliau memberikan fatwa kepada umat bahwa siapa-siapa yang ada punya kitab Ihya Ulumuddin supaya dibakar. Tercatat lagi dalam sejarah bahwa yang sangat anti dengan Imam Ghazali itu ada jua ulama besar, Syekhul Muslimin jua, Ibnu Abdillah Al-Maziri. Ada lagi disebut Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Itu tokoh-tokoh ulama yang mana mereka itu tidak sepaham, tidak sependapat dengan apa yang diutarakan, difatwakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan itu adalah merupakan hal yang biasa di dalam Islam ini. Imam Syafi'i, imam mujtahid yang kealimannya sudah diakui oleh dunia. Imam Syafi'i pun banyak ditantang, banyak ditantang, dikritik oleh para ulama-ulama yang lainnya. Demikian pula imam-imam yang lainnya. Jadi hampir boleh dikatakan bahwa tidak ada ulama di dalam dunia ini yang sehebat apapun ulama itu yang tidak ada mempunyai lawan atau orang-orang yang anti kepada mereka itu. Pasti ada orang yang tidak sesuai, yang tidak sepaham dengan pendapat yang mereka utarakan itu. Termasuk Al-Imam Ghazali rahimahullah ini. Namun banyak pula, tidak sedikit, bahkan boleh dikatakan mayoritas, kebanyakan para ulama-ulama itu sepaham, sepakat dan mengakui apa yang dikatakan, apa yang ditulis, apa yang difatwakan oleh Imam Ghazali. Jadi ada nang anti, ada nang pro, ada nang katuju, ada nang kada katuju. Itulah sudah dunia. Orang katuju itu pasti ada, nang kada katuju pun ada. Di antara ulama-ulama, aulia-aulia yang sangat senang, yang sangat sepaham dengan Imam Ghazali, di antaranya adalah Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Nah, beliau ini sangat mengagungkan Imam Ghazali, sangat memuji Imam Ghazali. Bahkan sidin sampai menganggap bahwa Imam Ghazali itu merupakan salah seorang di antara manusia yang patut untuk dijadikan tawasul, untuk dijadikan perantara kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Imam Abul Hasan Asy-Syadzili mengatakan, "من كانت له منكم حاجة إلى الله فليتوسل بالغزالي. من كانت له منكم حاجة إلى الله فليتوسل بالغزالي." Ujar sidin, barang siapa ada di antara kalian punya hajat kepada Allah, hendaklah dia bertawassul kepada Imam Al-Ghazali. Niscaya hajat itu akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bertawassul kepada Allah. Misalnya, "Ya Allah," atau "Allahumma bihaqqi Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali iqdi hajati." Contoh tawassul. "Ya Allah, dengan hak Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, iqdi hajati, tunaikan hajatku." Itu ngarannya bertawassul kepada Allah melalui Al-Imam Al-Ghazali. Ada lagi ulama yang sangat senang, yang memuji Al-Imam Al-Ghazali, di antaranya adalah Al-Qutub Al-Yaman Ismail bin Muhammad Al-Hadrami. Beliau berkata, ujar sidin, "سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين." Nabi Muhammad bin Abdillah itu merupakan penghulunya para rasul. "وسيدنا محمد بن إدريس الشافعي سيد المجتهدين." Bermula Muhammad bin Idris Imam Syafi'i itu merupakan penghulunya imam-imam mujtahid. "وسيدنا محمد بن محمد الغزالي سيد المصنفين." Dan penghulu kita Muhammad bin Muhammad Imam Ghazali itu merupakan penghulunya para pengarang kitab. Sayyidul Musannifin. Di antara yang memuji kepada Imam Ghazali lagi antara lain adalah kebanyakan daripada tokoh-tokoh mazhab Maliki. Tokoh ulama dari kalangan mazhab Imam Malik. Mereka mengatakan, "الناس في فضل علوم الغزالي." Manusia itu seluruhnya adalah hanya merupakan sisa daripada ilmunya Imam Ghazali. Artinya kita-kita ini, semua kitab-kitab yang kita pelajari ini, itu merupakan labihannya daripada ilmu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Artinya apa? Sebagian besar ilmu itu ada pada diri Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah, setelah itu Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala pulang ke kampung asalnya, Tus. Sesudah sidin mengembara ke Baghdad, ke Irak, naik haji ke Makkah, Madinah, ke Palestina, ke Syria tadi. Setelah itu Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala pulang ke kampung asalnya, yaitu kampung Tus tadi. Dan tinggal di sana lebih kurang 6 tahun. Kemudian pada tahun 499 Hijriah, beliau diminta oleh Fakhrul Malik, anak Nizamul Malik, supaya beliau dapat mengajar di Madrasah Nizamiyah yang ada di Naisabur. Naisabur tu wilayah nang luas, termasuk Iran jua, masih dalam wilayah Iran. Oleh karena Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala memandang bahwa beliau bukan hanya diciptakan untuk membimbing dirinya sendiri, tetapi juga untuk membimbing orang ramai, maka beliau bersedia memenuhi panggilan Fakhrul Malik untuk mengajar di Madrasah Nizamiyah Naisabur. Berangkat pulang sidin ke Naisabur dan ikut bergabung untuk mengajar ilmu di Madrasah Nizamiyah Naisabur. Dan pada tahun 500 Hijriah telah terjadi pembunuhan terhadap Fakhrul Malik dan terjadi kekacauan di dalam negeri. Maka Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala memilih untuk pulang ke kampung asalnya di Tus. Lalu beliau mengasaskan, membangun sebuah madrasah dan zawiyah, pondok, berhampiran dengan rumah kediamannya. Nah, di sini di kitab nang ampun ulun ini kasubalah membaca nah. Soalnya sambungannya ini sama lawan yang kita baca ini kedua. Mungkin di pondok sendiri sebelahnya ini tuh. Di sini sendiri jua tadi. Nah, ini sambungannya di sebelah sini. Lalu beliau mengasaskan sebuah madrasah dan zawiyah, pondok, berhampiran dengan rumah kediamannya. Maka sejak saat itu beliau Al-Imamul Ghazali hanya mengajar di situ dan menghabiskan umurnya dengan mengajar, mengarang, dan mendidik murid-murid yang datang mengaji di madrasahnya, sehingga beliau dipanggil ke hadirat Allah Ta'ala pada tahun 505 Hijriah, dan jenazahnya dikuburkan di Tabaran, Tus jua. Di dalam kitab manakib yang lain tentang Imam Ghazali disebutkan pula adalah untuk mengetahui karamah-karamah beliau, kemuliaan-kemuliaan yang diberikan Allah kepada beliau sebagai tanda bahwa beliau termasuk aulia Allah Ta'ala. Di dalam kitab manakib yang lain disebutkan ada salah seorang ulama besar yang bernama Abu Abdillah bin Zain. Abu Abdillah bin Zain ini suatu hari, si ulama ini satu hari membaca kitab yang kitab itu isinya adalah mengkritik Imam Ghazali. Kitab itu isinya mencela Imam Ghazali. Begitu sidin baca kitab tadi, fa'umiya, buta mata sidin. Nang dibaca ni kitab nang mencaci maki Imam Ghazali. Begitu membaca, buta. Lalu Syekh Abu Abdillah bin Zain ini sujud kepada Allah. Begitu buta, langsung sidin sujud kepada Allah dan memohon kepada Allah agar dikembalikan matanya supaya bisa melihat. Dan beliau bersumpah kepada Allah tidak akan lagi membaca kitab yang anti kepada Imam Ghazali. Akhirnya, faraddallahu alaihi basarahu, Allah kembalikan kepadanya penglihatannya tadi. Nah, begitu bersumpah bahwa, "Ya Allah, demi Allah, aku kada akan membaca lagi kitab-kitab yang mencela Imamul Ghazali." Akhirnya beliau dapat melihat kembali. Salah satu di antara karamah Imam Ghazali. Nah, ada lagi disebutkan karamah Imam Ghazali adalah salah seorang ulama besar di Maghribi, Maroko. Nah, si ulama ini sangat tidak senang kepada Imam Ghazali, sangat tidak senang kepada kitab Ihya Ulumuddin, mencaci maki kepada Imam Ghazali. Lalu akhirnya si ulama besar ini mengeluarkan fatwa bahwa besok setelah hari Jumat, setelah sembahyang Jumat, semua yang punya kitab Ihya agar dikumpul di depan masjid dan untuk dibakar bersama-sama. Nah, pada malam Jumat itu si ulama besar ini bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpinya itu ada jua di situ hadir Imam Ghazali rahimahullahu taala. Nah, lalu Imam Ghazali di dalam mimpinya si ulama tadi melapor kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, nah ini ulama si Fulan bin Fulan ini sangat mencela kepada ulun, sangat mencaci maki kepada ulun, sangat menghina kepada kitab karangan ulun." Nah, akhirnya Nabi kita mengambil tungkat, sidin pukul si ulama tadi beberapa kali pukul di belakang. Begitu bangun daripada guringnya, si ulama tadi melihati ke belakang, ada bakas pukulannya sebanyak lima pukulan di belakang bebalar, bakas dipukul Nabi pada malam tadi. Nah, akhirnya si ulama tadi bertobat kepada Allah dan mencabut fatwanya tentang membakar kitab Ihya. Akhirnya beliau menjadi orang yang sangat senang, menjadi orang yang sangat setuju kepada Al-Imam Ghazali rahimahullahu taala. Nah, itu karamat-karamat yang diberikan Allah yang membuktikan bahwa Imam Ghazali adalah merupakan salah seorang di antara kekasih atau aulia Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak lengkap kita mengetahui atau membaca sejarah hidup Imam Al-Ghazali rahimahullah kalau kita tidak mengetahui atau tidak mendengari tentang kalam-kalam Imam Ghazali yang dianggap oleh para ulama sebagai yang luar biasa. Kada lengkap kita membaca satu manakib Imam Ghazali kalau kita kada sempat, kada mengetahui apa-apa kata-kata mutiara yang keluar dari mulut Imam Ghazali yang dianggap oleh ulama-ulama sebagai kata-kata yang tidak ada sebelumnya. Nah, seperti perkataan Al-Imam Ghazali rahimahullah. Ujar Imam Ghazali mengatakan, "Man fatahul lihaq bidarajatil akabir biddin lam yafuthu thawabu hubbihi lahum mahma ahabba dzalik." Nah, ini kalam perkataan Imam Ghazali yang dimasukkan oleh para ulama di dalam manakibnya. "Man fatahul lihaq bidarajatil akabir fiddin lam yafuthu sawabu hubbihi lahum mahma ahabba dzalik." Artinya, barang siapa keluputan akan dia mendapati atau menghubungi dengan derajat orang-orang yang besar pada agama. Imam Ghazali, kawalah kita sampai ke derajat sidin? Kada akan bisa sampai ke derajat sidin. Kaya apa haja kita mangaji, kaya apa haja kita baibadah, kita kada akan sampai, kada akan bisa menyamai derajatnya Imam Ghazali. Kaya apa haja kita mangaji, kaya apa haja kita baibadah, kita kada akan bisa sampai ke derajatnya Imam Syafi'i. Karena itu orang-orang yang luar biasa pada masa dahulu. Nah, kalau kita merasa bahwa kita kada akan bisa sama ke derajat mereka, kalau kita merasa kada akan bisa sampai kepada kedudukan mereka, lam yafuthu sawabu hubbihi lahum, kita kada keluputan pahala untuk mencintai mereka itu. Nah, dengan bermodal cinta yang besar, dengan bermodal cinta yang sejati, kita akan bisa ditempatkan Allah sejajar dengan mereka itu. Inilah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan mahabbah di dalam hati manusia itu. Dengan modal mahabbah, dengan modal kecintaan kita kepada orang-orang yang mulia, dengan modal kesenangan kita, kerinduan kita kepada orang-orang yang agung di sisi Allah, kita akan bisa dapat derajat mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al mar'u ma'a man ahab yaumal qiyamah. Manusia itu nantinya beserta orang-orang yang dia cintai di akhirat. Kita kada akan bisa sampai ke derajatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanapun kita sungguhnya beribadah, sungguhnya kita menuntut ilmu, pasti kada akan sampai ke derajatnya Rasulullah. Tapi dengan kecintaan yang sangat besar di dalam hati kita kepada Rasulullah, dengan kecintaan yang penuh dari hati kita kepada Rasulullah, itu bisa akan mempertemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari akhirat nantinya. Nah, ini perkataan Imam Ghazali, "Man fatahu lihaq bidarajatil akabir fiddin lam yafuthu sawabu hubbihi lahum mahma ahabba zalika." Di antara perkataan Imam Ghazali lagi, "Minadz dzunub ma yurithu su'al khatimah." Ujar Imam Ghazali, ada di antara dosa-dosa yang bisa membuat seseorang matinya su'ul khatimah. Ada dosa-dosa yang bisa membawa seseorang kepada mati dicabut iman. Dosa apa? Wa huwa iddi'aur rajul al-wilayata ma'a faqdiha minhu. Yaitu dosa mengakunya seseorang sebagai wali padahal dia bukan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini merasa dalam diri, "Aku ini wali." Merasa diri, "Aku ini wali," padahal kada wali. Nah, ini satu dosa yang besar yang mengakibatkan nantinya bahwa dia mati su'ul khatimah. Apa merasa misal bila berdoa kabul, berdoa kabul, lima empat kali sudah berdoa kabul, bah, wali jua aku nih sudah. Wali aku nih. Padahal kada musti wali doa kabul nitu. Orang kafir gin mau dikabulkan Tuhan doanya. Karena lanjuran dari Allah. Orang yang banyak dosa, orang yang durjana, mau haja doanya dikabulkan Allah karena Allah marah kepadanya, dilanjur. Nah, minadz dzunub ma yurithu su'al khatimah wa huwa iddi'aur rajul al-wilayah ma'a faqdiha minhu. Di antara perkataan Imam Ghazali yang dianggap sesuatu yang luar biasa oleh para ulama-ulama adalah antara lain pula, "Mahma ra'aital ulama yataghayarun wa yatahasadun wa la yata'anasun, fa'lam annahum ishtaraul hayatad dunya bil akhirah fahum khasirun." Mahma ra'aital ulama yataghayarun, bila mana engkau sudah melihat ulama itu saling cemburu. Bila mana engkau melihat ulama itu saling cemburu, artinya apa? Ulama itu cemburu. Misalnya ada seseorang mengaji lawan kita. Mbah itu murid kita ini mengaji jua ke orang lain, mencemburu kita. Sakit hati. Artinya muridku ni mangaji ka lain. Handaknya lawan aku saikung haja mangaji. Ini mangaji jua ka lain sakalinya. Nah, bila mana engkau melihat ulama-ulama itu sudah saling cemburu mencemburui, wa yatahasadun, dan mereka sudah saling iri dengki satu dengan yang lainnya, wala yata'anasun, dan tidak berjinak-jinakan, kada mau bergabung-gabung, bakumpul-kumpul, fa'lam, ketahuilah, annahum ishtaraul hayatad dunya bil akhirah, bahwa mereka sudah menukar kehidupan dunia dengan akhirat. Berarti ulama ini sudah menjual dunianya, menjual agamanya dengan kepentingan-kepentingan duniawi. Mestinya kalau orang tu ada mengaji suka, itu kalau suka, ada inya kada. Kalau orang mengaji ka lain, ini sakit hati. Nah, ini ulama seperti ini, ulama yang menjual akhirat untuk kepentingan dunia. Fahum khasirun, dan mereka orang yang rugi. Mereka adalah orang yang rugi. Nah, di antara perkataan Al-Imamul Ghazali lagi, kalamuhu radhiyallahu anhu. Ujar Imam Ghazali mengatakan, "Laisal war'u fil jabhati hatta taqattaba." Bukan wara itu andaknya di dahi yang becatik. Kalau dahi becatik, nang behirang di sini nah, itu bukan tanda wara. Jadi jangan dikatakan bila orang tu becatik tu wara, kada musti. Bisa luyuh mau jua. Nah. Laisal war'u fil jabhati hatta taqattaba. Bukanlah wara itu letaknya di dahi yang becatik. Jadi jangan terperdaya, jangan tertipu dengan hirang di dahi. Wala fil khaddi hatta yasfarra, dan bukanlah wara itu andaknya di pipi yang pucat. Orangnya dahi becatik, muha pina pucat, artinya tanda kada tapi makan, tanda kada tapi guring. Belum tentu itu wara. Wala fil zahri hatta yanhaniya, dan bukan pula wara itu letaknya di belakang yang bungkuk. Wala fir raqabah hatta tata'ta'a, dan bukan pula wara itu andaknya di gulu yang tunduk. Jalan tunduk haja, belum tentu wara. Wala fil zaili hatta yudam, dan bukan pada ujung tapih nang disingsing. Atau halintuhut tapih wara, kada tentu. Innamal wara'u fil qulub, hanya saja wara itu letaknya di dalam hati seseorang. Nang tahu wara kadanya kita hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tahu wara kadanya urang hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa? Karena wara itu fil qulub, andaknya di dalam hati, bukan di dahi, bukan di pakaian, bukan di cara bajalan, bukan cara tutur kata. Tapi wara itu andaknya fil qulub, di dalam hati. Jangan handak menilai seseorang tu wara atau kada wara kalau kita belum tahu isi hati seseorang tersebut. Nilai diri kita, urus diri kita, ketahui yang penting diri kita wara atau kada. Urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, urusan hati. Nah, itu antara lain perkataan-perkataan Imam Ghazali yang dimasukkan oleh para ulama sebagai karamah jua, sebagai keistimewaan, kemuliaan yang diberikan Allah kepada Al-Imam Al-Ghazali. Di antara karamah Imam Ghazali lagi disebutkan bahwa beliau semasa hidupnya itu telah mengarang sebanyak 51 judul kitab. Semasa hidupnya Imam Ghazali, umur sidin kurang lebih 55 tahun. Umur beliau kurang lebih 55 tahun, mengarang kitab 51 judul. Sajudul itu kada mesti sabiji, sajilid. Ada yang sejudul empat jilid, Ada yang satu judul 10 jilid, ada yang satu judul dua jilid. Sehingga para ulama menghitung umur Imam Ghazali dengan kitab yang dikarang, dihitung oleh para ulama, sejak lahir Imam Ghazali sampai sidin wafat, sidin mengarang kitab empat lambar sehari. Dibagi umur sidin tuh 55 tahun lawan jumlah lambaran karangan sidin. Jadi sehari sidin empat lambar mengarang kitab. Ibarat dibagi umur mulai imbah keluar di parut mama sidin mengarang kitab empat lambar sehari sampai sidin meninggal dunia. Nah, itu sebagian daripada karamah-karamah Al-Imam Ghazali rahimahullah. Al-Imam Al-Ibnul Jauzi menghikayatkan daripada Imam Ahmad, saudara Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, yang menceritakan peristiwa kematian Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Berkata Imam Ahmad, dangsanak Imam Ghazali, Imam Ahmad Al-Ghazali. Berkata Imam Ahmad tersebut setelah terbit pajar hari Senin, 14 Jamadil Akhir tahun 505 Hijriah, saudaraku Imam Ghazali berwudu dan terus sembahyang subuh. Selepas sembahyang beliau berkata, "Bawa ke sini kain kafanku." Lalu beliau mengambil kain kafannya sambil beliau berkata, "Aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu dengan penuh ketaatan dan kepatuhan." Setelah itu beliau menghunjurkan kakinya menghadap kiblat dan terus beliau menghembuskan napas yang terakhir untuk memenuhi panggilan Tuhannya dengan penuh ketenangan. Dalam riwayat yang lain, Imam Ghazali berpesan kepada khadam beliau. Jadi Imam Ghazali kepada khadamnya berpesan, "Kalau aku meninggal dunia, mayatku jangan handak digarak-garak, jangan handak dipindah-pindah, jangan handak dimandii, jangan handak disambahyangkan sebelum datang tiga urang nang tidak kalian kenal." Nah, jadi begitu wafat Imam Ghazali, diganaakannya dulu. Nah, akhirnya datang tiga urang. Tiga urang nang kada dikenal. Dua urang bertugas memandii. Nah, satu urang bertugas jadi imam sembahyang jenazah itu. Nah, setelah selesai penguburan, tiga orang tersebut tadi hilang, kada kelihatan lagi ke mana perginya. Nah, beberapa tahun kemudian ternyata diketahui siapa nang meimami jenazah Imam Ghazali itu, siapa nang memandii itu. Ternyata imamnya itu adalah Syekh Abu Abdillah Muhammad bin Ishaq, ternyata imamnya adalah Asy-Syarif Asy-Syekh Abu Abdillah Muhammad bin Ishaq Al-Amghar dari Maroko. Dari Maroko datang imamnya. Ada Maroko ke Irak tuh saling jauhan. HP waktu itu kadada lagi habar berita. Kadada habar HP, telepon kadada. Nah, jadi datang. Adapun yang memandii itu adalah orangnya Abu Syuaib Ayyub bin Said lawan Abu Isa, orang dari Irak sana. Nah, itu berita tahu sudah beberapa tahun kemudian. Tiga orang itulah yang bertugas, dua memandii, satu yang menjadi imam jenazahnya. Nah, setelah itu hanyar orang kampung umpat mangganiinya, umpat membantu pelaksanaan jenazah Al-Imam Ghazali. Nah, kemudian perlu juga kita mengetahui tentang amaliyah wirid daripada Imam Ghazali yang mungkin bisa kita ambil manfaatnya, faidahnya. Imam Ghazali berkata, ujar Imam Ghazali, "Ma hasala li al-futuh wal barakah illa bihadhil aurad." Tidak hasil bagiku al-futuh, keterbukaan. Keterbukaan ilmu, keterbukaan hati untuk beribadah, keterbukaan hati untuk beramal kebaikan. Tidak hasil itu dan barakah-barakah kecuali dengan ini wirid. Wirid amalan sidin inilah nang mengundang beliau dapat berkah. Wirid inilah yang mengundang beliau dibukakan Allah berbagai macam ilmu, dibukakan Allah berbagai macam hidayah. Napa wiridnya? Yaumul Jumat, hari Jumat, membaca ya Allah 1000 kali. Kumat aja paling 10 menit tuh. Ya Allah, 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 1000 kali. Itu hari Jumat. Kalau hari Sabtu, wirid sidin la ilaha illallah 1000 kali. Ini 20 menitan itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu hari Sabtu. La ilaha illallah 1000 kali. Kalau hari Ahad, bacaan sidin Ya Hayyu Ya Qayyum 1000 kali. Seberapa jam lah. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum 1000 kali. Nah, kalau hari Senin, bacaan sidin La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim 1000 kali. 20 menitan lebih nih tuh. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hari Selasa, bacaan sidin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Setengah jam ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 1000 kali. Hari Rabu, astagfirullahalazim 1000. Tumat aja itu, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim 1000. Hari Kamis, subhanallahil azim wa bihamdi, subhanallahil azim wa bihamdi, subhanallahil azim wa bihamdi. Nah, jadi wirid ini dahulunya aku masih kakanakan diijazahkan oleh abahku untuk mengamalkan ini. Nah, dalam saat ini aku ijazahkan kepada kalian seberataan. Nah, handak mengamalkan itu. Nah, kemudian lagi di antara amalan Imam Ghazali yang sidin selalu lazimi, selalu sidin baca adalah membaca sesudah sembahyang Jumat, Ya Ghaniyu, Ya Hamid, Ya Mubdi, Ya Mu'id, Ya Rahim, Ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik, wa bita'atika an ma'siyatika, bifadlika amman siwak. Berapa, kada ada batasnya berapa kali kah? Ujar sidin, "Man zakarahu ba'da salatil jum'ah wa dawama alaih aghnahullah an khalqihi wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Orang yang selalu, selalu artinya tiap Jumat tuh mengamalkan itu, Allah kayakan dia daripada manusia dan Allah beri dia rezeki tanpa terduga-duga. Ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatika bifadlika amman siwak. Nah, berapakah? 10 kah? 7 kah? 100 kah? Makin bagus lagi. Asal setiap imbah Jumat baca itu, baca. Nah, pasti hidup kada akan berhajat kepada manusia dan Allah berikan dia rezeki tanpa disangka-sangka, tanpa dikira-kira. Nah, kemudian selanjutnya hanyar kini kita baca permulaan atau mukaddimah daripada kitab Bidayatul Hidayah ini. Mudah-mudahan manakib Imam Ghazali yang kita baca tadi dapat kita ambil manfaatnya dan dapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li auladina wa li azwajina wa li masyayikhina wa li ahbabina wa liman ahsana ilaina wa liman ahabbana fik wa liman awsana biddu'a wa li jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.